делахь, вай дуккхаза а дийцина долуш долу аят ду, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. АллахӀ Дала баккъала муъмин нах, бусулба нах массо а вежарий ма бу, فأصلحوا, ткъа уьш шу вежарий хилчахь боху АллахӀ Дала, шайн юкъаметтигаш тоеш боху АллахӀ Дала, шайн вовшах дезар долу агӀо лелабар маьӀна дуккха шуьйра ду иза. И вовшаха гамо, вовшах адам ца кхетам беш долу хӀуманаш юкъара дӀадахар, и массо а нехан юкъаметтиг марзо дӀахӀоттийрана болх дӀакхоьхьуьйтуш боху вайга. ТӀаккха тахана вайна хьахо гӀерташ дерг, вай адам дахарехь нислуш болу, вай иза юкъаметтиг адамийн йохош долу дахарехь балхаца хила иза, нехан юкъаметтиг цхьа агӀо бара вайн тахана хьахо лиънарг. ШолгӀа агӀо наха гергарлонаш хӀоттаргахь, гергарлонаш леладаргахь, оцу меттехь а адамо вовшах юкъа марзо дӀайоккхуш, хийла адамо шена хаа ца хууш ша лелош долу и хӀума тахана хьахо лиъна ният ду вай, вай цу хӀуманах лардалийтархьама, уггаре хьалха дуьйцуш волчу вай массарна тӀехь дерг ду иза. Уггаре хьалха вай хьахо гӀерташ дерг, оцу адамашна белхаца хили, дахарца хили, юкъахь лелаш долу хӀуманаш вай аьлчахьа, Дала Къуръан чохь даийтина долу аяташна тӀехь тахана хӀокху чохь дуккха нахана хезна а хир ду, уггаре а деха аят муьлханиг ду те аьлла вай хаттар дичахь, уггаре деха аят декхарх лаьцнарг ду. Аса деха аят, и декхарх лаьцна долу, цу чохь дуьйцург хӀун ду те аьлла вай дӀа хаттар дичахьа, АллахӀ Дала иза адамашна цара юкъаметтиг лело езаш йолу хьан гучуйоккхуш охьайиллина ю иза: يا أيها الذين آمنوا, аьлла дӀатуллуш ду: إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. ХӀай ийман диллина долу нах, аьлла АллахӀ Дала, юьхьанца йолу хенан чохь фарз дин тӀедиллина хилла боху иза. Фарз дин тӀедиллина хилла, стага декхар доккхуш хилчахьа, я декхаран цхьа хӀума Ӏуьш хилчахьа, ялчу заман чохь дуккха лелаш хилла боху церан, я ялта хьуш хили, я гурманаш хьуш хили иза, шина шарахь охьайоккхур ю, я кхаа шарахь охьайоккхур ю олий, царна юкъахь чӀогӀа лелаш товар дахьар хили иза, шаьш цхьа декхар гун Ӏуьш хилчахь, АллахӀ Дала дӀаяздойла иштта. ДӀаяздойла, шиъ теш хуьлуьйтийла, хан билгал йоккхийла бохуш, АллахӀ Дала и деха аят декхарх лаьцна хӀун дуьйцу те цу чохь вай аьлчахь, вай цунна тӀехулара маьӀна вай хьалаьцчахь, цу чохь дерриге а адамо массо а хӀума билгал ца доккхуш, хӀума ца дуьтуш, массо а хӀума билгал даьккхина. И юха хьадахьаш долу товар муха хила деза иза? ХӀун качество хила еза цуьнан? Муха сифат хила деза цуьнан? Мел хила деза иза? Муьлхачу хенан чохь да деза иза? И массо а хӀума хьан билгал даккхара, и ду-кх цунна тӀехулара вай маьӀна аьлчахьа, массо а хӀума хьан билгал даккхара аьлла. Юьхьанца йолу хенан чохь вай ма-аллара, АллахӀ Дала, иза Делан хьикмат ду, Аллаху аӀлам, АллахӀана гӀоле хаьа иза, иза Делан хьикмат царна Дала юьхьанца фарз дин тӀедиллина хилла боху иза. Хила тарлу адаманна иза и кӀед ца хетий, хӀара дика хӀума ду аьлла ца хетий, амма АллахӀ Дала цул тӀаьхьа дика хӀума а дина, суннат а дина, адамийн лаамна царна дитина боху иза. Амма дуьххьара юкъа доккхучу хенахь иза Дала фарз дин тӀедиллинера хьуна боху иза дӀаяздар. Тахана вайна баккхий аьттонаш бу. Тахана хьалха заманахь хьан цхьа язъян хууш волу стаг атта хуьлуш, атта карош ца хилла, и стаг хьавалийна АллахӀ Дала, цуьнан шиъ теш валош, и дӀаяздойла шуьга бохуш, вайга хьабохуш ду хӀокху аятехь. Оцу аятан юкъахь догӀу цхьа дешнаш ду: ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا. Доккха хуьлий, жима хуьлий иза, шайна кӀадо ма йойла аша и дӀадаздайтаргахь бохуш, АллахӀ Дала вайга хьабеш кхайкхам бу хӀокху меттехь. Тахана вайна боккха аьтто бу, хӀоранна киснахь телефон ю вай. Масалан, оцу стага вай, масалан, туьканчу дахана хӀума хьош хилийла иза, кхинарг хӀума хьош хилийла иза, хьайна аренда хӀума хьош хилийла иза, вай телефон, оцу стеган номер вайгахь йолуш ю, WhatsApp хилий, Telegram хилий, чу а дойла, меллаша и запись этӀийна, хӀара тахана сар хӀума хьоьга хьуш ю, юха Дала мукъ лахь хӀокху хенчу ас хьуна хӀара хьа а дахьар ду, я хьа а яхьар ю аьлла, иза меттехь мел атта ду тахана вайна иза, видеозапись йичхьана шу шинне чат чохь ю иза, тахана вайна баккхий аттонаш бу иза. Вай тахана дукха болу нахана ца хаьа, масалан, стаг ша туькана чу а вахана хӀума хьош хилчахьа, юхалург цо хӀума хьош елахьа, оцу меттехь цо дӀаяздеш цунна тетрадь хуьлу-кх цунна, амма оцу хьош волу дукха болчарна ца хаьа, уггаре хьалха и дӀаяздар хьакъ хӀара хьош волчунна тӀехь дуй. Хьош волчунна тӀехь уггаре хьалха хьакъ дуйла, шен телефон тӀе язйойла цо, кхечанхьа шен записной книжки тӀе язйойла цо иза, кхана Ӏуьйранна и стаг вац хьоьга телефон ечу хьане хьуна диссана ца делла хӀара хьо меттехь бохуша, иза хӀара яхьанера хьуна, хьо меттехь дара хьуна бохуша. Оцу меттехь массо а хӀума адаман дегазал хир йоцуш АллахӀ Дала билгалдаккхий, дӀахӀоттий боху. Белхаца хӀума хуьлу иза. Масалан, хила тарло адамо ша цхьа белхаца барт бочу хенахь, ша хье ца луш дӀавогӀур ву хьуна, масалан, герга йолчу хенчохь. И санна долу тӀехула долу дешнаш дуй, цхьа хадам бина доцуш, цхьа билгало доцуш, тахана герга йолчу хен чохь ахьа аьлчахьа, хьуна гергахь ши-кхо бутт хила тарло иза. Амма и болх хьоьга кхийбеш волчун гергахь, цу герга йолчу хен чохь аьлча, цхьа кӀира хила тарлуш ду иза. Хила тарлуш ду иза, вай я, масалан, хӀара болх суна дика бойла лаьа хьуна аьлча, цигахь билгалдаккха деза, и дика бойла лаьа хьуна боху муха лаьаш ду хьуна иза, и дика бохург хьан коьрта чохь муха ду иза, и дика бац бохург мичахь масал дала деза суна, и муха хуьлу аьлла. Иза дерриге хӀуманаш дуй, адаман юкъахь догзал хир йоцуш. Вай хьалха а дийцина, Элчано, Аллахьера салам-маршалла хуьлда цунна, уьстагӀан тӀехь болу тӀаргӀа ма бохкалаш, хи чохь болу чӀара ма бохкалаш боху, дуккха а далийна Элчано, Аллахьера салам-маршалла, и масалш. Сенна, вай хьалха а дийцина иза, оцу уьстагӀан тӀехь болу тӀаргӀа хьанех, я ас лоргон, я ахь лоргон, и тӀаргӀа бухкар бара ас хьуна, ахь оьций аьлла, цуьнца барт а бина, юха масалан я лерганчул тӀехь, валлахӀи, хӀара суна цу тӀехь болчийн дугӀа бу ма моттара, кӀезиг ма хилла аьлла, ойла яхар ю цунна. Я лоргучийнахь хьанех ахь юххера ца лоргу иза, ахь ма генара ма кхоош лоргу ахь аьлла, ойла яхар ю. Оцу меттехь догзал йогӀу дела, вайна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хӀума билгалдоккхуш, АллахӀ Дала Къуръан чохь вайна хьадалош ду иза, вай кхидолу хӀуманаш тӀехь а Ӏеламнаха, оцу кеппара хӀума адаман царна юкъахь догзал хир йоцуш билгалдаьккхина, охьадилла шиъ боху иза. Иза вай юхалург бохуш дерг хьахдира вай иза, дӀаяздира, хьахдира вай иза. Юхалург далара, иза йоккха ял йолуш хӀума ду иза. Юхалург хӀума далара, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: «من أنذر معسرا فله بكل يوم صدقة قبل أن يحل الدين». Иза боху Элчано, Аллахьера салам-маршалла хуьлда цунна, нагахь санна ахь цхьана стагана юхалург цхьа хӀума ахь деллехь боху, ахь цо шуьга эшшел хан билгалйина, и ханна тӀекхаччалца нагахь санна боху, ахь и цунна хӀора денна хьуна яздеш, сагӀа делча санна хьуна яздеш ял ю хьуна боху. И хан тӀекхаьчча цунна дӀадала аьтто ца бели, ахь цул тӀаьхьа цунна кхин а хан ели, ахь цул тӀаьхьа хьуна шиъ сагӀа, ахь хӀума делча санна хьуна ял ю хьуна боху яздеш. Иза далар доккха сагӀа ду иза. Делахь а вай дицдан ца дезаш цхьа хӀума ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь боху: «مطل الغني ظلم», боху. Иза ша дӀадала аьтто болуш, и хӀума дӀатоьттуш, дӀадала дезарг дӀатоьттуш волу стаг вуй, цо дийриг зулам ду хьуна боху. Делахь а вай кхето деза, хийла накъосташна юкъахь, бойуш нахана юкъахь хуьлу, масалан, хӀинца тӀаккха волу стаг бицлуш хуьлу, вовшах кхеташ хуьлу, сиха доцуш хӀуманаш хуьлу, вай кхето дезарг адаман гатто ца ялъяр. Оцу адаман цо хьан доьхуш ма дац иза, иза дӀалур дара иза бохуш, иза адамийн хьакъ дуй, и ахь латтадар, я хьо цунна сагатта ца хилар, я, масала, хьайн паргӀат даар-малар ца, хьайн ма-тов мерза а дууш, хьайн ма-тов лела а лелаш стаг, хьо оцу хӀуманна сагатта ца хилахь, ахь деш дерг зулам ду хьуна боху. Иза хӀума вайна кхета деза вай, вай хаа деза, вай дагахь латто деза вай иза. ТӀаккха вай, АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين», боху. Мила велахь а ша йина йолу чӀагӀо кхочушъеш, ларъеш верг мила велахь а боху. Ша хан билгалйиний цо, масалан, цхьа белхан царна, хан тӀекхочуш аьтто ца баьллехь, масалан, олийла цо, хьанех, хьан хан тӀекхочуш ю, делахь сан гӀуллакх аьтто ца болу хьуна, хьан кхин а дӀататтийтахьа вайшинга, сан аьтто ца болу. Я, масалан, оцу дӀаяла езаш йолу хӀуманна цхьа хан билгалйиний вай, хан тӀекхечи, хьанех, делахь, иштта сан ният дара, сан хӀинца аьлла, хьо хьора цу стага царний, цу юкъа догзал ца йолий, цу стагана ша атта гӀеттина ца моттийта, цунна эхь язъе, яз а яй, хьанех, хьо хен чохь сан аьтто ца болу, ас юха баттахь чохь ас цхьа агӀо бийр бу хьуна, аьлла. Вайн дерриге хьо бусалба дино вовшах адам дезар долуш, дешар долуш, вайга агӀо дӀалелабайш боху вайга. Цул шолгӀаниг вай тахана цхьа нахана юкъахь даьржина долуш долу хӀума хьахош хилча, шолгӀаниг вайна хьахо лиънарг хӀун дара аьлча, нехан юкъаметтиг, гергарлонаш хӀиттар царний долуш долу хӀуманна, вай, цу юкъахь хийлаза нислуш йолу, цхьа нахана юкъахь лелаш йолу, цхьа юлуш йолу догзал, оцу хӀуманах дерг цхьа жима хьахо лара вай. Вай хийлаза, вай дехаш ду-кх, вай дехаш мел ду, гергарлонаш хӀитта дезаш ду, даха дезаш ду, йоӀ маре а йоьду, кӀанто зуда а ялайо. Делахь хила тарлуш ду иза, шайн дахарехь церан, вай хӀоранна шен-шен амалш хуьлу, цхьаъ сиха хуьлу, важа паргӀат хуьлу. Оцу сиха верг и паргӀат верг ша санна сиха сен вац аьлла ойла хуьлу, оцу паргӀат волчо и сиха верг дукха сиха ву, иза паргӀат хила везара аьлла ойла хуьлу. Цхьаверг хуьлу, ша массарна а чу воьду, ша массарна а тӀекаре волуш хуьлу, цхьаверг шен замкнутый хуьлу. ХӀора адаман цхьаверг чу хьаьдда комаьрша хир ву хьуна, важа цхьа хало лайна, экономный хила веза, массо а хӀуманах кхоам хеташ хир ву хьуна. Иза баш-башха кхетамаш хиларна, цхьаьна догӀуш ца хиларна, хийлаза вай олуш ду иза, оцу керта еана йолуш йолу несо, цу кертара гӀиллакх хьаэца деза, цо хьаэцийта цунна масийтта шо хан йо цунна олий олуш ду иза. Делахь ца нисделира церан иза. Цхьа дукха баш-башха нисбелира уьш. Нагахь санна церан дахар ца хилчахь, хӀун дан деза цара? Тахана АллахӀ Дала зуда йитар долуш долу мукх барш стаге дӀабелла. Сен белла иза? Дера белла и зуда, иза эмоцеш тӀехь йолу дела. Цунна сиха эмоцеш тӀехь оьгӀаз яхна цунна ша хӀун леладо ца хууш хийла хӀума долу дела. ТӀаккха тахана вайна хийла кегий нах карабо вайна, со оцу меттехь чӀогӀа оьгӀазвахнера со бохуш, суна хьо меттехь со чӀогӀа оьгӀазвахийтинера со бохуш. Делахь хьо оьгӀазвахийтича, ахь харжам беш хилча, ахь хьо оьгӀазваханчохь решени еш хилча, и мукх хьоьга нийсабелла бац тӀаккха. Вай суннатехь долуш долу хӀума аьлчахьа, оцу метта хьайца тӀаьхьа да сацам хиллехь а, цхьа жимма ханна шен ларъеш, шен цхьа система ю цигахьа, хан ларъйича нагахь санна хьан ойла хийца ца еллехь. ТӀаккха эхь алахь, и ца Ӏаза дешнаш олуш, вай суна кхуза ала деза моттар, суна хӀара моттар, суна и моттар. ХӀан делахь, ца нисделли церан дахар. Ца нисделча, тӀаккха кхидӀа хӀун до тӀаккха цигахь, оцу меттехь дерг? Вай сунна элча АллахӀ Дала Къуръан чохь, баӀда аӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим, цхьа аятехь догӀуш долу, «Ва ла тансавул фадла байнакум», оцу аятехь догӀуш долу, иза, «хьакъкъан Ӏалал мухьсинин», оцу стаг, аша дӀасакъаьстачийнахьа, Ӏелам дуккха бу, Ӏелам нах, оцу меттехь догӀуш долу и дешнаш, и аятехь догӀуш долу дешнаш ду хьуна аьлла, совгӀат ахь далар оцу зудчух. Ойла елаш вай дуьйцуш долу, вай долуш долу дахарехь нислуш дерг а, бусалба динехь муха ду иза. Нагахь санна хьан собар дина, хьан сацам нагахь санна хийцам ца хиллехьа, совгӀат тӀехь нуш, хаза дӀасакъастийла боху вай бартан. Хаза аьлла Къуръан чохь юха-юха догӀуш ду-кх иза, хаза марзонца, хаза юьхьметтиг шайн лелор йолуш йолу билгал яьккхина. ТӀаккха тахана вай сурт вай хӀоттийчахь, вай нийса деш дуй теша? ХӀан, дика ду, уьш дӀасакъаьстина, и дӀаса ма къаьстина, и дехьа агӀо, сехьа агӀо а, цхьа тамашийна, цхьа хийца а лой, вовшах вониг бен га а ца гуш, диканиг хьаха а ца деш, сенна ду иза? Цхьана Ӏелам саге, цхьана дуьйцуш, цхьана жайна дуьйцуш, цхьана Ӏелам сага, цо боху, цхьана Ӏелам саге хаьттина хилла бах. Хьанех, иштта хьо дӀасакъаьстина боху, хӀун бахьана дара иза аьлла? И зуда иштта, иштта яра, иштта хӀун бахьана дара аьлча, и шен хӀусамнана йолчу нийса йиш яцара шен иза. ХӀинца шен хӀусамнана йоцчу нах муха хуьлу йиш яц шен аьлла, дӀакъевлина бах цо и хаттар. Цхьа а вай дийца оьшуш хӀума дац цигахь. Ца нисделла, ца доьгӀна хилла, оцу меттехь чекхдели. Амма и хала ду и дешнаш, иштта ала цхьаболчу нахана сен ду, вай я и хаттар дичахь оцу стегана, вай чехка бехказлла довла гӀерташ, вай дика дара, хьуьйнаш гӀо бара ала гӀерташ, вай массо а агӀо хӀума лоьху, цхьа а хӀума леха дезаш дац. Цхьа а хӀума дийца дезаш дац, АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «Фала тузакку анфусакум, хӀува аӀламу биман иттакъа». Аша шайн синош шайн бехказлла ма дахийлаш боху, АллахӀана гӀоле хаьа шуна боху АллахӀ Дала, шена гӀоле хаьа шуна, шуна юкъахь Делах кхоьруш верг мила ву, шуна юкъахь гӀолехь верг мила ву, вай АллахӀца йолу юкъаметтиг. Оцу АллахӀан гергахь вай дика ду дац, и ду вай коьрта хила дезаш дерг. Оцу АллахӀан гергахь вай дика далахь, валлахӀи, нахана гергахь вай дика хир ма ду. Оцу АллахӀанца йолу юкъаметтиг ю вай тоеш ешиг, наха хаьттинехь, ца нисделира, ца доьгӀна хилла иза. Оцу меттехь дӀакъовла дезаш ду иза. Вай хийла дийца а дуьйций, вовшаха, юха цхьа жима оьгӀазалла дӀа ма яьллехь, цхьа жима делахь къийсаниг ванах дан хӀу дара, цхьа пайда боцу хӀумаш ма дара аьлла, юха цхьа сам ма бойнехь, юха хьаяло лиъчахь хийла дийцина долу хӀуманна тӀехула хьаяло ца хуьлуш, дӀаяха а ца хуьлуш, нахана хьалха эхь хедаш, вай хийлаза хӀуманаш ма нисло вай иза. Вай дийца ца деза. Цхьаьллигур цхьаъ хӀума кхин а галдаьлларг хӀун хуьлу вай? Нагахь санна цу юкъахь цхьа доьзал хилчахь, ахь гуттара а цхьа хӀуьттаренаш оцу шайтӀана буӀ бохо беза вай. Оцу шайтӀан буӀ бохо беза, и хӀуьттарен, и хӀуманаш дӀадаха деза. Ког кӀела а дина дӀадаккха деза. Оцу метте доьзал нагахь санна хилчахьа, уьш цхьа условеш хӀиттош, уьш къийса гӀерташ, уьш вуьш садике, масалан, вай, оцу метте таксисто, шичо, мехчо, лулахочо мегаш йолуш хуьлу уьш. Вай цхьа вовшаха уьш къийса баьхчахьа, уьш нагахь санна хьабалочийн хьанехо бало беза хьуна, буьгучийн хьанехо бига а беза хьуна, цхьа условеш хӀитто дуьйла вай вовшаха, вай кхечу хенахь мегаш дерг хьо меттахь мегаш ца хуьлуш. Хийлаза иза нагахь санна и бер юха дало вахчахь, и ца могуш ду. Хьанех алахь, хаза алахь иза, хьажа делахь, хьайн чу волахь, хьо метте делахь температуре деш ду хӀара, хьайна лаахь дика-м дика иза, иза машен чу диллина дӀадигнера аьлла, цунна дала ма эша а цунна иза лечение йийр ю молха а ма лош. Делахь хьуна мукъал дийр ду-кх вай али, хаза алахь вовшаха, къийса маса ца беш, оцу хӀуманна тӀехь, оцу берийн дехой бу, оцу берийн ненахой бу, оцу берийн дуьхьа. Валлахи, вайна хьагина долу масалш тӀехь эр ду вай, и вовшаха лелийна нагахь санна цхьа хӀуьттаре хилча, и хӀуьттаре шайна ма ю маса. И хӀуьттаренна цхьа а да ваккхий ма ца ве во, цунах шайна зулам хилар бен цхьа хӀума ма ца хуьлу. Оцу юкъахь йолу тӀаккха цара и ахча къийсадолу дан цигаца беран догӀуш долу, вай нагахь санна дукха йолу хан хьо меттехь йоккхуш елахь, иза, аша хьаэца нагахь санна, аша цунна тӀедуха кхидерг хьан оьцур долуш аьлла, юкъахь хаза вовшах марзонца цхьаьна цхьа барт бехьа, вовшах хӀуьттаренаш ца лело, вовшах гамо лело ца гӀерташ, юха и кехаташ ца карадо бохуш, кехаташ дӀа ца луш, и хӀуманаш дуккха а хуьлу вайна иза. АллахӀ Дала вайга вовшах, вайн юкъахь гамо хир йолу хӀуманаш дӀадаха бахна. «فأصلحوا بين أخويكم», АллахӀ Дала деш амар ду вай. Оцу амаран вай тӀаьхьа ца дезахь, вай Далла гергахь, вай жоп дала дезар ду. Вай юкъаметтигаш АллахӀ Дала тоеш аша боху иза, вай оцу хӀуманна цхьана бусалба вешо цхьа далийна цхьа масал дийцина суна. Шен деваша боху цо, шен деваша хьалха цхьа кхин зуда ялийна хилла варий боху цо иза. Цул тӀаьхьа шо кхин зуда ялийна, цо доьзал бина Ӏаш вехаш волуш боху цо иза. ВаллахӀи, иза хӀораза воьдуш вогӀуш шен хилла волу сунваша вуй, оцу сунваша машен саца а ве, и цунна вистий ма хиллара боху цо. Хьалха хилла йолу цо ялийна цуьнгахь хилла йолу зудчун ваша ву шуна. И сунваша воьдуш хӀара нагахь сан гӀаш вогӀуш хилча, саца а ве, и вист хилий бен, дӀа ма ца вотарий бо. ГӀо нисделира, делахь, кхин бух бисинарш, дехьа-сехьа, я бух бетта безаш бац уьш, я гамо лело езаш бац уьш. Бусалба нах бу, бусалба нах бу массанхьа. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь тӀаьхьара дӀадерзош, «والذي نفسي بيده», шен са карахь долчунна дуй ма бу ша, шу ялсамане гӀур ма дац шуна, аша ийман диллалц. Аша ийман дуьллур ма дац шуна шу вовшах дезаш хиллалц. Шу вовшах массо а дезаш хиллалц. Тахана и вай массарна а догӀуш ду, хьо Нохчийчохь мел волчунна а догӀуш ду, хьо Кавказехь мел волу бусалба нахана а догӀуш ду, массо а къаьмнашна а догӀуш ду, хьо дуьнен тӀехь мел болчарна а догӀуш ду. Адамаш башха-башха хуьлу, цхьадолу къаьмнаша, или цхьа хезна а къамелаша, хьаьжцӀа а ваханчу кхечанхьа, цхьаберг цхьа шайн дукха церан культури царна цхьа цӀена лелаш ца лелаш, уьш хилчахь, уьш цхьа дегаза. Да, хьан даг чохь хьан цхьана кепара кхиъна волахь, хьуна цхьа адам дегаза хета тарло, кхин тарло, амма хьан бусалба ваша вуйла хаа деза. И хьан бусалба ваша вуйла хаа деза, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь муха аьлла: «المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه». Бусалба стаг бусалба стеган ваша ву хьуна, цо цунна зулам дийр дац хьуна, де эшча цо и вуьтур вац хьуна боху. Де эшча шен цхьа гӀаддайначу хенахь и цо шен бусалба ваша вуьтур вац хьуна. Вай массо а вежарий дуйла хаа деза вайна. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم.